pas, vous allez me voir, mais on a eu un petit beau tantôt. J'avais ma GoPro dans mes poches. J'ai fini par le tirer finalement, fait que c'était un peu un moment stressant. J'ai pas poussé en vidéo, j'ai pas pensé. J'avais ma GoPro, finalement on y a mis, j'ai mis des chaînes autour de ses pattes. J'ai aidé la mère, on l'a sorti, ça a pris 5 minutes. Il en manquait plus gros, mais c'était une vache de premier niveau, donc des fois ça peut prendre du temps. Des fois ça peut être plus difficile. C'est pas une pure sang, c'est une Angus Hereford. Dans le jargon on appelle ça une Black Baldy. Et puis ça, son veau, c'est un Angus pur sang. En fait, son père, c'est un Angus pur sang. Donc c'est pas un Angus pur sang le veau, mais son père, c'est un Angus pur sang. Fait que ça se trouve être une Angus Hereford. Je pense que ça se trouve être un mâle. Là, je vais regarder ses caméras. Pas mal sûr qu'il est en train d'être été. On va voir si ça l'a pas séché à 100%. Fait que moi, j'arrive pour aller le sécher. Faut qu'elle sèche. On va rentrer dans cette cage-là tantôt. Ouais, on va avoir besoin d'un petit séchage.
la petite corvée matinale est faite, il me reste les taureaux à faire. C'était le petit mise à jour sur le petit veau qui est né l'autre soir là, quand on avait commencé la vidéo. Je l'ai tagué tout, il va y avoir 48 heures à 6 heures ce soir, 7 heures. Je risque de peut-être le sortir aujourd'hui, ou sinon ça va aller demain matin avec les autres. On a 5 short-horn pure race ici, dans le parc. Là, il y en avait un qui est en train de boire sur sa mère. 5 veaux plus un Angus RFE. Angus, donc un mélangé. Et ça fait la saison de vélage au 3 février. On est rendu à 6 veaux. Sur 22, on en était à 22. Donc, il nous en reste 16 à avoir. Donc, on va se tenir au courant. Merci tout le monde d'avoir regardé cette vidéo. N'hésitez pas à commenter, liker et vous abonner. Bonne journée à tous.